pai mari kayu nyokarimbo co itu bana le maso itu maalun mari kayu kadang seminggu dalam rimbo kadang sampai olimo bale hari mae tumpak di mande lenan di rumah yo apo karajo le mande si humia dicubo mambuwe lamang dibawa ke pasar ami jo lamang idui ka disambung ojo lamang bare ka di Bali jo itu anak bagadangkan yo lai baranak 3 orang kok dem bilang yo anak nambah 3 nentuo namo si yatim baru bau mulai ampe balik tahun onan kaduo namo si Jaidin baru bau musa balik tahun nangkete anak perempuan padusi anak nangkete baru bau 9 tahun banamo upi si Norma kalau dem bilang yo anak nambah 3 tumpak dek buyuang nan si yatim nan indak do basikola cuma ke sawah disarakan pagi pulang nyopatang tumpak dek buyuang si Jaidin lainnya dalam basikola baru di dalam kelas 3 si Norma baru kelas 2 cuy itu bana le masuk itu tumpak dek buyuang si Jaidin awak le basikola bapak bansek mande mularat kurang babaju le rancak-rancak si Jaidin babaju buru kok diteke anau dirimbo buninyo dangkang badangkang mindak sakete atinyo ibu baju cabi sirawase ngempang tapi nanutak yo lain namu ba itu bana le buyuang melasi Jaidin waduh lapado 1 hari sawakatu abak dalam rimbo hari Minggu Jaidin perai basikola mande bakato kanak kanduang Jaidin naik kini kan iyo hari Minggu nawaang perai basikola kakaang sadang di sawah tolong antakan nasi kakak waang Jaidin acik caronyo tanjuang ampalu ba itu bana le maso itu tumpak dek buyuang si Jaidin anak aromat sopan santun anak kopatua kamandenyo kalau co itu tarapapan ditarang de mangkok kadi Bali kalau co itu dikatokanlah samo sanang le dalam mati nyobao nasi le kajo cerek nyo jinjiang jonan kidang o nasi nyo jinjiang